Imannak qeriatitaarneq soqutigisarinngilara. Makillungalu sulialuleraangama assigiinngitsorpassuarnik ullut ingerlaneranni naammassereersinnaasarpunga. Otto Sandgreenip inunngorneraniit 105-it qaangiussimalerput. Tamannalu Nunatta Atuagaateqarfiani malunnartinneqarmat Qeqertarsuup Katersugaasiviata Otto Sandgreen pillugu filmeeraliaa takuteqqaarneqarpoq. Tamannalu uani aallakaatitami isiginnaarneqarsinnaavoq. Pikusuutigipput taamanikkut isumaqaraluaratta ikillu. Tassami Qinnguat Narsartarsuaq iigarinnerusoq massakkut maqaasivagut soorlu ivikkat takivallaarunnaarsimasut, naalluarunnaarsimasut, assut maqaasivagut alianaattarnermut soorlu Qeqertarsuarmi nalunngikkami. Qeqertarsuup Katersugaasiviani sammisaq. Nunatsinni kulturikkut oqaluttuarisaanitsinni innuttaasut mikinngitsumik nunatsinnut tunniussaqarluarsimasut ilagaat ukioq 1914-imi Ilimanami inunngorsimasoq Otto Sandgreen. Otto nunatsinni ilisarisimaneqarluarsimavoq palasitut aammalu atuakkiortutut. Taamanikkut palasissiaaleqinaqanngikkallarmat. Ullumi ikinneralaarsuarneq palasiusut. Ottop toqunerata kingorna tusaamaneqarnera minnerulersimanngilaq, tassami kulturitoqatsinneersunit soqutigisaqartuusimaneratigut atuakkiamigut ilagiinnilu sulisimanermini suli maannamut annertuumik eqqaamaneqarmat ataqqisaallunilu. Ottop siulii piniartuupput ajoqiutigalutik inuuniuteqartarsimasut ilaquttaminnik inuutitsiniarlutik. Ottop oqaluttuassartaa aallartippoq 1757-imi. Ukioq 1757-imi Danske Handelskompagniimi sulisorineqalerpoq angut inuusuttoq svenskiusoq Københavnimi. Taanna tassaavoq Svend Sandgreen Sverigemi 1734-mi inunngorsimasoq 1793-imilu februaarip 17-ianni toqusoq Københavnimi. Angut taanna 23-nik ukioqarluni Københavnimi sulisorineqalerpoq Handelskompagniimi, tassanngaanniillu Kalaallit Nunaannut arfanniarfiusumut ukiuni pingasuni najugassaanut aallartinneqarpoq. Ukiivimmut kingornalu Amerlumut Sisimiut eqqaani. Naggataatigullu Qeqertarsuarmut arfanniarfiusumut qallunaat naalagaaffiata sinniisoqarfissaanik niuertoqarfissamik tunngaviliiartoqqusaavoq 1773-imi. Kalaallimik nuliarpoq ukioq 1735-mi inunngorsimasumik. Nulia Karen kuisissimavoq aatsaat inersimasunngoreerluni 1760-imi aprilip 13-ianni. Taamani pissusiusut naapertorlugit kalaaleq danskerlu kateqqusaanngillat, inerteqqutigineqarpoq. Malittarisassanullu taamaattunut Svend Sandgreen atsiortinneqarsimassagaluarpoq. Arnarli naartutilikkani katippaa Panissaarpullu sulilu Miluttoq aamma tullianik naartulersimavoq. Aappassaanik meerartaaramik Svenni Karenilu ernertaarput. Atserpaat Andreas Asarpani inunngorpoq aprilip 13-ianni 1768-imi Sisimiuni. Taanna angut kinguaarpassuaqarpoq, tassami tallimariarluni aappanittarsimavoq. Nuliarpoq pingajussaanik Imerissumi septembarip 10-ani 1798-imi Luciamut. Luciap inuia nalunarpoq, uersagaavorli anaanagalugu Birgitte ataatagalugulu Tuluk Arfanniaq Kiffaq. Lucialu sisamanik ernertaarsimapput, taakkunanngalu angajullequtaat tassaavoq Svend Andreas Sandgreen inunngortoq marsip 31-ani 1799-imi. Taannalu nuliarpoq. Nuliilu Benedikte arfineq-marlunnik qitornipput. Qitornartaaramik tallimassaanik nukappiaraq atserpaat Andreas Asarpani Sandgreen. Taannalu inuuvoq Sisimiuni oktoberip 20-ani 1828-mi. Svendip Luciallu ernerat Asarpani inersimalerami katippoq Deboramut inunnguutsimminik Jafetsiniusimasumut. Asarpani Deboralu tallimanik kinguaaqarput. Taakkunanngalu nukarliup tullia Christian Peter Lars Sandgreen inunngorpoq Kitsissuarsunni decembarip 6-ani 1855-imi. Siulersuanilu assigalugit piniartuuvoq. Christian katippoq Ingarimut Olsenimik kuissuteqarsimasumut Aasianni ulloq 23. juni 1879-imi. Aappariit pingasunik qitornaqarput, angajullequtaat Asarpani Otto Thyssen Sandgreen inunngorpoq Kitsissuarsunni januaarip arfineq-aappaani 1881-imi. Taseralimmili ajunaarsimavoq aasarsiortillutik 15-iinnarnik ukioqarluni. Qatanngutigiinni akullersaasoq inunngorpoq Kitsissuarsunni maajip isikkarnani 1884-imi. Kuissuteqarlunilu Svend Ole Ebenezer Sandgreen. Taanna kinguaariinni pineqartuni atuagarsornikkut ilinniagaqarsimasut siullersarivaat, ajoqiunertullu atorfeqalersoq. Nuliarpoq 23-nik ukioqarluni, nuliartaaralugu Joanna 24-nik ukiulik, ikamiuni niuertorutsippania sivikittuinnarmik ilisarisimatsiakkani. Juunimi mannissariartilluni naapipput, aggustillu 28-ani 1908-mi katipput. Olep kissaataa annerpaaq tassaasimavoq ernertaarnissaq, immisut ilinniarnikkut atorfeqalersinnaasumik. Piniartuuneq kinguaassaminut naammagiunnaarsimavaa. Qitornartaavat niviarsiaraavoq ukiut marlussuit qaangiummata toqusoq. Tullia aamma niviarsiaraavoq. Kiisamilu ernertaarput nuannaarutigeqisaminnik. Tulliuttut niviarsiaraanerat soqutiginngilluinnarpaa. Nukappiaraq inunngortoq tassani pineqartoq tassaavoq Johannes Otto Christian Sivert Sandgreen. Inunngorpoq Ilimanami 28. oktober 1914-imi. Akkaarigaluaminullu atsiunneqarsimalluni. Inoqutigiit taakkua 1922 tungaanut Ilimanamiipput. Tassanilu Olep anaanaa tappigersimasoq toquvoq. Ukioq 1922 Ole ajoqiuninngorluni Qeqertarsuarmut nuutsitaavoq. Atorfimmini sulinera qullersaasa naammagisimaarsimavaat, Qeqertarsuarmiippoq 1949 tikillugu soraarninngornerminut. Ortup angunni pillugu allaaserisaani atuarneqarsinnaavoq Ole ajoqi, tassa Qeqertarsuarmi taaguutigisaa atorlugu. Meeraallunili atualitsiaannartoq paasinarsisimavoq ilikkajasuusoq. Qeqarami Qeqertarsuarmut palasimut Andreas Hansenimut aggustip tallimaani 1898-imi ilisimasatigut M.G.-rluni pissuseqarnermillu aamma M.G.-rluni. Ullutsinni uuttuutit skaalat atuuttut tassa pitsaanersaat karakteritut angusimallugu. Ole ajoqi Ilulissani ilinniartuusimavoq ajoqersuivissuarmi ukioq 1901-imiit 1907-mut. Ole ajoqi ilungersorluni ilaquttaminik inuutitserusuttuusimavoq, piniartukkormiunilu peroriartorami piginnaasaqarfigilluarpaa imaatigut angalaneq. Nammineq angumminik qajaasumik meeraatilluni misigisaqarsimanini pissutigisimagunarlugu perorsaanermini sukangasuumik perorsaasimavoq ernituaminut. Ajoqitut atorfimmi saniatigut qaannamik inuussutissaqartitsiniartarpoq, ilani nerisassaqartilluarumallugit piniuttarpai. Qaammammut koruuninngorlugu 12 koruuniinnarmik atorfimminik akissaateqarami. Qeqertarsuarmiu Gideon Andersen Uuli Ajoqi pillugu paasiniaaffigaara. Imalu oqaluttuarpoq: Uuli Ajoqi piniarnermik nuannarisaqartuuvoq qassusersortarlunilu aataarpassuarnik tikiussisarluni. Erni Ortu piniartunngoqqusimanngilaa, tamannalu pillugu Gideon isumaliorpoq immaqa Uuli Ajoqi siumut isigisinnaasimasoq piniartutut inuutissarsiorneq eqqarsaatigalugu imminut inuutinnissamut unammillernartoqaleriartorumaartutut isigisimagamiuk. Imaluunniit ernitui iluatigigamiuk ilinniagaqarnissaa kissaatiginerusimallugu. Gideon Andersenip eqqaamalluarpaa Uuli Ajoqi inuk pitsaasutut sakkortusaartuunani atuartitarisartakkaminut ilinniartitsilluartarsimallunilu kalaallisut pitsaasumik. Qeqertarsuarmi inuit apersorsimasama ilaata oqaluttuarivaa Uuli Ajoqikkunnut ernutaat nukappiaraq kammagalugu iseqatigiartortarsimallugu. Isersimalersullugooq tassa Uuli Ajoqip allattarissanik kukkunaveersaartittarsimavai nukappiaqqat. Ernutaalugooq kukkuneqassanani namminerooq kukkunerpassuaqartarluni. Tassa Uuli Ajoqip ilinniartitsilluarusuttarsimassusia ernerata Ortup aamma allaatigisimavaa. Tassagooq alanngaarsinnaalernissaat piumasaralugu. Ortu ukiut 60-it palasitut ilagiinni sulisimavoq. Ilinniariartorluni aallarpoq Aasiannut efterskolimut ukioq 1928-mi. Tamatumalu kingorna Nuummi seminariami ilinniariartorpoq. Inerami Aasianni efterskolimi atuartitsisunngorpoq aammalu ajoqiulluni. Qeqertarsuarmut nuukkaluarsinnarluni Aasiannut uteqqippoq. Aasaagaa 1937-mi Aasiaat Kujataani Arfersiorfimmi Polenimiunut oqaluttaavoq. Aamma sorsuuteeqqami immap itissusiinik uuttortaassummi Heimdalimi oqaluttaasimavoq. Ukiaagaa Danmarkiliarpoq, ullut unnuallu 21 ingerlaarput. Atuartitsinermut pikkorissarniarluni aammalu qallunaatut oqaatsit atorluarsinnaanerulerumallugit. 1938-mi upernaasoq palasinngortitaanissaminut kajumissaarneqarpoq akuerisaanik. Nuummilu palasinngortinneqarpoq juunimi. Avanersuarmut Thulemut inissinneqarpoq, ukiullu arfinillit taavaniippoq. Ukiup 1944 kingorna nuttarnerit illoqarfinnut allanut aallartipput. Qeqertarsuarmiippoq 1944-miit 1945-mut, Qullissaniilluni 1945-miit 1947-mut. Atuariartoqqippoq Danmarkimut Lærerhøjskolimut 1947-miit 1948-mut. Qeqertarsuarmiippoq 1948-miit 1950-ip tungaanut, Uummannaq 1950-imiit 1953-ip tungaanut. Ittoqqortoormiuniippoq 1953-imiit 1958-ip tungaanut. Danmarkimiippoq 1958 1959-imi. Ammassalimmiippoq 1959-imiit 1963-ip tungaanut. Maniitsumiilluni 1963-imiit 1964-ip tungaanut. Visitatsprostitut palasitullu 1964-imiit 1967-ip tungaanut Alluitsupaaniippoq, Narsamiilluni 1966 aamma 1967. Ilulissani 1967 1973-ip tungaanut. Nuummi ajoqissat ilinniarfiat siulersorpaa 1973-imiit 1974-ip tungaanut. Soraarninngornissaminut akuerineqarpoq 1974-imi ukiuni 40-ni sulereerluni. Ukiut 1974-imiit 1976 tikillugu kiguppanniartuuvoq avataasiummik kilisaateqarluni. 1976-imili juulleriartortoq Qeqertarsuup Kitaani silarluttorsuutillugu ikkarlillutik. Inuttaasut taakkulu ilagalugu piginnittoq, piffik kingulleq atorlugu annaanneqarput. Aqaguinnartoq kilisaat takussaajunnaarpoq malissuarnit nungunneqarluni. Tamatuminnga pissuteqartumik aningaasatigut ajornartorsiulerpoq, iluarsartillugu suliaritissinnaaneranut akisoqisumut aningaasartuutit sillimmasiissutinit matuneqarsinnaasimanngimmat sulerujussuarnermiillu akiitsut tamarmik akilerput. Nunarput tamaat tikissimavaa najortarsimallugulu suliffigisarsimavaa. Otto ilisarisimaneqarluarsimavoq nunatsinni sumiiffinni tamani. Nunarpullu tamaat angallavigisimavaa palasitut ilagiinni sulinermini tikinngasiatuarisimasai tassaapput Sarfannguaq Sisimiut pigisaanniittoq kiisalu kujataatungaaniittoq illoqarfik Paamiut. Qeqertarsuarmut angerlarpoq ukioq 1988. Soraarninngoriarluni palasissaaleqisoqarmat illoqarfinni allani kingoraartaasarsimavoq. Aammalu illoqarfigisamini Qeqertarsuarmi naalagiartitsisarsimalluni. Otto kultureqarnermut tunngasunik aamma soqutiginnilluartuusimavoq. Ilagiinni atuarfinnilu taamatullu ajoqissanik ilinniartitsinerup saniatigut kultureqarnermut tunngasunik assigiinngitsunik soqutigisaminik aallussisarsimavoq. Atuakkiarpassuaqarpoq. Atuakkiani Kalaallit Nunaanni Naqiterisitsisarfik aqqutigalugu naqitertarsimallugit ukioq 1984 namminerisaminik naqiterisarfeqalerpoq. Namminerli atuakkiaannarminut atorallakkaminik. Atuakkiai tamaasa katillugit 50-it tungaanoorunarput. Otto aamma ilanngutassiaqartarsimavoq atuakkamut Suluit, tassani atuakkiortut ukiumoortumik saqqummersittagaat atuagaq kalaallisuinnaq oqaluttunut atuagassaqartitsiniarlutik Atuakkiortut Peqatigiiffiata naqitertittagaanut. Kalaallit Nunaata Radioa atorluartarsimavaa assigiinngitsorpassuarnik aallakaatitassiortarluni. Tusarnaagassianik, oqalugiaatinik, oqaluttuanik, nammineq misigisanik nutsikkanillu. Radiop siulersuisuinut aamma katersugaasiviit pillugit ataatsimiititaliamut ilaasortaasimavoq. 1973-imi peqatigiiffik Kalaallisut Oqaatsivut aallarneeqataaffigaa, taamatullu Kalaallit Atuakkiortut 1975-imi aallarneeqataaffigalugu. Atuagassiaq Kalaaleq aallarneeqataaffigivaa aaqqissuisuuffigalugulu. Atuakkiortutut palasitullu ingerlanermini nunatsinnut iluaqutaarusuttuuvoq sutigut tamatigut, tamannalu ersertarpoq soorlu soqutigisaminik siammaseqisunik aallussineratigut. Otto inuttut persuarsiutigineqarnissaminik soqutigisaqartuunngilaq. Taamaattorli inuiaqatigiinnit nersorniarneqartarnini sulinissaminut nukissaminik pissarsiffigisarsimavai. Meeraatilluni siullermik kajumissaatisimanini oqaluttuarivaa radiomi apersorneqartilluni, tassa 25 øre pissarsiarisimagamiuk Qeqertarsuaq pillugu allaatigisaqarnermini palasi Otto Rosing meeqqanut atuartunut annernut unammisitsinerani ajugaagami. Taamanigooq angunni Ole Ajoqi ikioqqulluni aperisimagaluarpaa itigartitaallunili nammineeqquneqarluni. 1971-imi kunngeqarfiup nersorinnissutaanik saqqarmiulerneqarpoq Ridder af Dannebrogimik. Otto Sandgreen 1982-imi nersornaatisivoq inuit sisamat akornanni nunatsinni siullersaallutik namminersornerullutik oqartussat atulerneranniit nersorniarneqartut kulturikkut sunniuteqarluartut inuit nersornaatisinneqarneranni. 1990-imi Namminersornerullutik Oqartussaniit nersornaatisivoq. Tusagassiuutinut aningaasaateqarfiup nersornaasiuttagaa ukioq 1994 50.000 kroninik aningaasartalik pissarsiarivaa. Atuakkiortut Peqatigiiffiata 1989-imi ataqqinaammik ilaasortanngortippaat. Qeqertarsuarmi innuttaaninngortillugu nersorniarneqarpoq Qeqertarsuup illoqarfittut ukiunik 225-liineranut atatillugu 1998-imi. Qujanaq. Assorsuaq qujanaq. Mange tak. Nuanneqaaq. Det er jeg meget, meget glad for. Assorsuaq pisuunngorpunga. Aningaasat ukua pinngikkaluarlugit. Kisianni suleqqissinnaanermut pisuunngortinneqarpunga. Jeg er meget, meget glad for. Jeg føler mig så rig. Ikke netop på grund af de penge, nævnte penge, men blive beriget for, at jeg kan fortsætte med at arbejde. Ortu inunngorpoq 1914-imi taamani oqaatsit kalaallisut annermik atugaangallarmata. Angummi Ole Ajoqip sukangasuumik ilinniartitsisarnera pingaartitsineralu kukkuneqanngitsumik allattarnissaq pillugu qularnanngitsumik Ortumut sunniuteqarsimassasoq ilimanarpoq. Ortu Sandgreen nunatsinni oqaatsigut pillugit peqatigiiffeqalernissamik aallartitsisoqarnissaa siunniussimavaa anguniarsimallugulu. Kiisalu aamma atuakkiortut suliaqartarnerminni kipiluttunartartut ilisimaqqissaakkani qaangerniarlugit anguniagaqarsimavoq atuakkiortut peqatigiiffeqalernissaannik. Namminerisaminillu atuakkanik katiterutitaarpoq, taamaalillunilu namminersortutut aamma atuakkanik atuagassianillu naqiteriveqalersimalluni. Johannes Otto Christian Sivert Sandgreen inunngortoq Ilimanami 28. oktober 1914, toqusorlu Qeqertarsuarmi septembarip 19-ianni 1999-imi. Ortu Sandgreeni kinguaariit Sandgreenit nunatsinni arfineq-aappaanni inissisimavoq. Ortu Sandgreen suliniutaasa kingulliit annerit ilagisimavaat siulersuarmi Svend Sandgreenip eqqaassutissiornissaa. Ortu ima allassimavoq. Qeqertarsuarmik tunngaviliisup arfanniap niuertullu Svend Sandgreenip malunnartinneqarnissaa pillugu eqqaassutissiorsinnaanermik eqqarsaateqalerpunga. Qeqertarsuarmi atuakkani 1984-imi saqqumernerata kingornagut. Atuakkami tassani qupperneq 80-imi eqqaassutissamik Assilisap, David Brobergip aamma Isaias Brobergip akornanniittup ataani ima allassimavoq. Illoqarfiup tunngaviliissuanut C. Peter Niels Brobergimut eqqaassutissaq ulerneqartoq, tamannali eqqunngilaq. Atuakkap taassuma saqqummernerata kingornatigut ingerlaannartumik tunngaviliisup eqqaassuserneqarnissaanik eqqarsaateqanngilanga. 1988-imilu Qeqertarsuarmut nuunnitta kingornatigut kommunalbestyrelsimut siunnersuuteqarpunga allagartaliussap taassuma allanngortinneqarnissaanik isumaqarama Brobergit eqqunngitsumik taakkununnga nuannissanngitsoq. Taamanili kommunalbestyrelsiusoq siunnersuummik soqutigisaqanngilaq. Taamaattumik 1994-imi suliniuteqalerpunga Sandgreenit Sullorsuarmiut angissani qeqertaqatigiiaat Qasigiannguit, Ilulissat Aasiaallu akornanniittut naapeqatigiissinniarlugit iluatsippoq. Kinguaariit taakku naapeqatigiinnerat silami naalagiarnermik aallartippoq. Tikiuttut siulliit paarnaqutinik sanningasuliorsimapput kusanartorsuarmik. Tamatuma kingorna kalaaliminernik sassaallerneqarpoq mamarilluinnakkatsinnik. Akunniliullugulu tunngaviliisup eqqaassutissiorsinnaaneranut aningaasanik katersuiniarsinnaanissaq eqqartorneqarpoq. Tamarmik iluatsipput. Ujarak toqqavissaq siulleq iluatsinngimmat sanasut pisortaata Knud Andersenip akuliunneratigut ilaatigullu akeqanngitsumik sulineratigut Ujarak naleqqunnerusoq pissarsiarineqarlunilu napparneqarpoq. Eqqaassutissaq Sandgreenit kinguaavisa illoqarfimmut Qeqertarsuarmut tunissutitut tunniussaat persuarsiutiginartumik inuiattut ullorsiornermi juunip 21-ani 1998-imi Qeqertarsuup illoqarfittut ukiunik 225-liinerani borgmester Malinannguaq Markussen Mølgaard peqatigalugu Ortu Sandgreenit sinnerlugit uleerneqarpoq. Ortup soqutigisarpassuisa ilagivaat qalipaasarneq, Tamannalu aallartissimavoq 1940-kkut ingerlaneranni palasi atuakkiortorlu Carl Heilmann naapikkamiuk. Carl Heilmann inuusimavoq 1893-imiit 1958-imut. Qalipaariaasia taaneqartarpoq qallunaatut naivisme. Kalaallisuunngussagaannilu nassuiarneqarsinnaalluni meerarpalussorinartutut suleriaaseqartoq. Tassa isigisaq torrutiinnarlugulusooq qalipaanertut oqaatigineqarsinnaasoq, ilaatigut soorlu kukkuneqartartumik. Maluginiagassaasarput tarrat ilaanni sammivii pissusissamisoorpallaanngitsut angissusilersuinerillu eqquuppallaarpasinngitsut takussaasarlutik. Eqqumiitsuliornermi teknikkikkut suliarinnissinnaanermut ilinniarsimannginnera ersippoq. Amerlanertigut assit assileqqillugit qalipaasarsimavoq, siullerlu qalipassimasaa aamma taamaappoq. Asseq qalipaateqanngitsoq ukioq 1910-mi assilisaasimasoq Qeqertarsuarmi niuertoqarfiup illuutai oqaluffitoqarlu qalipassimavaa issuarlugu. Taannalu qalipassimavaa 1982-imi. Ukioq 1986-imi qalipakkat 30 tikillugit qalipareersimavai. Oktober qalipaasarnini pillugu imminut nikanngikkujuttaraluarluni, soorlumi 1986-imi Hans Lynge 80-iliineranut atatillugu saqqummersitsinissamut ilaasussaassimagaluarluni, taamanili suliani angumeqqutinngitsoorsimallugit, nalusimanaguli Hans Lyngep qalipakkani pikkorinnerpaarsuunngikkaluarluni nuannaarutigisimassagaluarai. Qalipaasarneq nalunanngilaq oktomut nuannaarnermik tunisisarsimasoq, eqqarsartaatsimullu iluarsartuussinermut tullusooq atortarsimagaa. Kiisalu takutippaa inunnut nuannaarnermik tunniussaqarusuttarneranik. Okto inuk isumassarsiullaqqissuusimasoq nalunanngilaq. Utoqqalereerluni aamma ikigutiminnit arnamit kalaallimit Canadami najugaqalersimasumit 1995-imi juullilersoq allagarsivoq. Allagarsiaaniippoq allappalaagannguaq orpiliassap pilutaanik pingasunik naneruutilinnik assiliartalik. Tassanngalu allagarsiaminit isumassarsivoq. Nuummi suleqatigilerpaa atuakkani piginnittoq Inge Hauge nunatta naasunnguinik allappalaagassaminik titartaaqatigalugu. Kingornalu nammineq allappalaarisalerpoq. Allappalaagannguit postkortisut Ingep atuagaarniarfiutaani tuniniartarpaat. Pisisut postkortimik Afrikami niviarsiaqqat atuarfianni atuartunut iluaqutissanik isumaqartunik aningaasat isaatissinnaalersugit nunarsuarmi ikiuiniaqatigiit Red Barnet aqqutigalugu. Red Barnet aqqutigalugu niviarsiaqqanik meerarsiartaartalerpoq. Taamaaliornermigut inuit pisisimasut aqqi saqqummiuttarpai, taakkuummata aningaasatigut pisinermi Red Barnet aqqutigalugu meerarsiaqarsinnaatitsisut. Meerarsiartaarineqartoq siulleq tassaavoq Esther Muthoni. Niviarsiaqqat arlallit meerarsiarineqalersimapput. Aningaasat niviarsiaqqat atuartinneqarnerat pitsaasuussasoq qulakkeersinnaalerumallugu ikiuineq Red Barnet aqqutigalugu qulakkeerneqarsinnaasarsimavoq. Aammalu inuussutissaqarluarnissaat nakorsamit isumagilluarneqarnissaat tamanilli annerusumik asaneqarlutillu isumannaatsummiitinneqarnissaat. Okto meerarsiat pingasunngormata naliliilluni ima allassimavoq: Afrikami, Kenyami Danmarkimi Red Barnet aqqutigalugu meerarsiartaartorneq isumaga malillugu kusanartumik ingerlavoq. Oktop inuunermini angalanera ungasissuliarfiusoq kingulleq pivoq 1998-imi Afrikamut tikeraarmat nuliisarluni Ingi uialu peqatigalugit meerarsiatik alakkarlugit namminneq aningaasaatitik atorlugit.